Adepcoca uksanjiri markachirinakax juk'ampiw unxtasiwinakampi Chukiyawu markana chikanchasipxi, p'iqinchiriparu San Pedro taripañ utaru apayapxatapata, ukhamarakan walt'äwinaka uñanchasitapata. Senado uksankiri p'iqinchirinakax niyarakiw askinjama kunkanchayapxi proyecto de ley de organizaciones políticas kamachi, ukhamat akata nayraqataru askinjama qillqt'asiñapataki. Chile anqaxa markanxa justicia kamachi apnaqirinakaxa indemnización qullqi churayäwinakampiwa chikanchayapxaraki mineros de Atacama uksankirinakaru, aka tuqinxa mä markamasisawa chikanchasiraki. España anqaxa markankirinakampi ukhamaraki Qullasuyu markasampixa qillqt'awapxarakiwa aski amtäwinaka. España anqaxa markankirinakax amtapxarakiwa 10000 000 euros qullqinaka utt'ayaña tren bioceánico jach'a irnaqäwitaki. Venezuela anqaxa markana migración jan walt'äwinaka utjatapatxa Qullasuyu markasampi, Colombia, Ecuador ukhamaraki Perú markampixa tantachäwinak tuqitpachawa uñakipäwinakampi chikanchasipxaraki. Altupata markanxa Unifrance uksankirinakaxa utt'ayawapxarakiwa consultorio médico taqpacha markachirinakaru askinjama qullawi tuqina yanapt'ayañataki ukhamaraki awki taykanakaru inaki uñjawinakampi chikanchayañataki. Gobierno municipal Caquiaviri uksankiri p'iqinchirinakaxa luqtawayapxarakiwa ambulancia ayllu Bamburuta uksankirinakaru, akax uñanchasirakiwa marka Vichaya tuqina, ukhamat askinjama irnaqäwinakampi phuqkasina.